Muito, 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 muito boa tarde, muito bom noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. N sa ta guarda nhos pa nhos entra es live ki mudjer kriola meste konhisimentu. É un live muito duru, kru, é un live real, baziadu na faktus di nos kriolas, di nos mudjeris kriola. Tudu nhos, nhos konpartilha es live, nhos konpartilha, nhos txoma mudjer, nhos tag nomi di mudjer, pamodi mudjer kriola meste konhisimentu. Gentis, nhos ba ta konpartilha manenti, nhos ba ta faze nhos trabadju, purki no nu sta li pa nu iduka konpanheru. Nton mudjer, koma nhos é mudjer, nhos ta obi live, nhos ta pode troka opinion ku ku voz di kultura ki sta papia nes mumentu li, i tanben omens tanbe pode asisti. Mudjer kriola meste edukason i konhisimentu. Mudjer kriola, sikrê ten 5 fidju, el ta pensa el ten 19 anu. Djentis, N ta fala mutu duru. Mudjer kriola ta anda ku odju na otu mudjer. I mudjer kriola ta anda ku menti na se kadera si sta gros. Mudjer kriola ta vive di aparensia. Mudjer kriola ta sufri dentu di kaza, e ta maltratadu, e ta violadu pa se propi maridu, e ta traidu pa se propi maridu, e ta sotadu pa se propi maridu, e ta robadu pa se propi maridu. E ta injuriadu pa se própi maridu. E ta manipuladu pa se própi maridu. Mudjer krióla ka meste sai di kaza pa sufri. Se kaza é un infernu. Gentis, N fla nhos ki live é duru. I tudu nhos, nhos poi nómi di mudjer krióla. Nhos tag pa ben odja, pa nhos ben odja, pa nhos oia nhos kabesa. Pamodi mudjer, mudjer kriola é un tiatru konpletu. Ora ki el sta ku kel omi, kel omi é se Deus. Ora ki el anda ku kel omi, kel omi é diabu pa el. Mudjer kriola é un panela vaziu, é un panela ka ten fundu, é un poti ki agu ka ta xinta. Pamodi mudjer kriola, para alén di el ser mudjer, el ta tenta ser omi, el ta tenta ser pai. Mudjer kriola é primeru a labanta di kama, é últimu a deta di, é últimu a deta na kama. Pamodi? Pamodi mudjer kriola ka ten konhisimentu. Mudjer kriola ta bisti ropa ki é ka pa el, el ta kalsa sapatu ki é pa ka el, el ta poi kabelu kunpridu ki é ka pa el. Pamodi si bu ka ten kabelu, pa ke bu sa poi kabelu kunpridu? Si bu ka ten kadera, pa ke bu sa bisti ropa pertadu? Si bu tene uma bariga, pa ke bu sa ta bisti pa bu fika ma txorisu? Mudjer kriola é un mudjer ki ta vive di aparensia, é un mudjer ki ta vive. Ten dos kuza ki mudjer kriola ten na se kabesa, dos kuza, mudjer ku omi. Ora ki ta odja mudjer, e ta konpara kel mudjer, e ta odja kel mudjer ki sapatu ki e kalsa, ki saia o xorti o kalsa o bistidu o u ke tene nel, brinku o kolar o ti se kaza, e ta ba djobe ki meza e ten, ki spedju, ki pratu. Mudjer kriola e un mudjer ki e tristi. Pamodi e ka konxe se kabesa. Mudjer kriola ta troka di un omi pa kel otu pamodi bunitesa. E ta oia omi na Facebook, el e ka konxe omi, el e ka sabe di omi, el nunka e papia ku omi, nunka e ten amizadi, e ka sabe ki disgrasiadu ki sta la, ma e kela ki e kre. I mudjer kriola ta pari. Maior prublema di Kabu Verdi e mudjer kriola. Pamodi é mudjer kriola ki ta abri pé pa omi poi fidju pa abandona-s. Gentis, live é duru. É live duru. Pamodi mudjer kriola, na undi a djobi trabadju, ten ki abri pé pa el dadu trabadju. Mudjer kriola é leviana, é disparatenta. Mudjer di kriola ka ten juis. Mudjer kriola ta trena kadera, el ta trena perna pa el fika boa, ma se menti sta pobri. É ka muda menti. Mudjer krióla é un mudjer ki ta karega tudu krus di se família. Gentis, live é duru. N fla nhos ki live é duru, é un live di abri menti. Ka nhos odja, ka nhos obi so kuzê ki sta fladu, nau, nhos odja para alén di kel ki sta fladu. Mudjer krióla, óra ki el sta ku 4, 5, 6, 7, 8 anu, el ta sunha na ser un rainha. El ta pensa na ser prínsipi enkantada. El ta brinka ku boneka. El ta faze tudu kes brinkaderas ki ki ami N ka ta konkorda. Mininu ku boneka. Pamodi bu sta trena-l pari. Kuzê ki ta kontise? El ta inxinadu laba losa, kuzinha, linpa kaza, bati, faze tudu kes afazer dentu di kaza. Nton, kel mudjer, óra ki txiga 14, 15 anu, el ta ranja namoradu. El ta ranja namoradu, asvês el ta troka skóla pa namoradu, pamodi el é vítima di sosiedadi. Mudjer krióla, désdi mininu, el ta kriadu modi es sta na un kadia, rapazinhu se irmon, ki é más novu ki el, ta sta na rua ta brinka, kel minina ten ki fika dentu di kaza. Mudjer kriola tudu é frustrada. Mudjer kriola nunka da mudjer. Pamodi mudjer kriola ta grita, e ta irita. Se pamodi? Pamodi mudjer kriola desdi mininu, di pikinoti, e kumesa ta maltratadu pa el toma kaminhu. Mudjer kriola Ael ku 8 anu, se irmon ku 7 anu ô ku 5 anu, to é ki ta kontrola-l. É un mudjer sen vizon. É un mudjer ki ka ten prujétu. Prujétu di mudjer krióla é ómi. Un mudjer krióla, pa vive, pa el xinti se filisidadi, el ten ki sta tras di un ómi. Si el ka ten ómi, Kre, kre, e ka ta konsigi vive. I maior kulpadu di disgrasa di Kabu Verdi é propi mudjer kriola. Pamodi mudjer kriola ki ta karega mininu 9 mes na bariga. Pamodi ki nhos ka ta kapa? Pamodi ki nhos ka ta toma ramedi o nhos ta kontrola? Pamodi ki nhos ka ta uza prezervativu pa omi? Ninhun omi ka podi entra na bo sen prezervativu. Timodi, anhos pé ta abridu di tudu manera, nton nu ten ki iduka nhos ora ki nhos ta abri pa nhos proteje. É pur isu ki nu tene txeu kriansa di rua, é pur isu ki nu tene txeu kriansa sen pai, é pur isu ki nu tene txeu, txeu mudjeris krióla ten fidju violadu pa se maridu. Mudjer krióla meste konxe se kabésa, pamodi di pikinoti el ta tradu di se kabésa. El ta kria 14, 15, 16 anu, el ta ranja namoradu, el dja é kontroladu pa se namoradu. Ki li sa fala nhos di spiriensia ki N vive. N ka sa ta ben diskuti ku ningen li na live nau. Nhos sa ta obi? N ka sa ben diskuti ku ningen nau. Kuzê ki ta kontise é ki mudjer krióla ka diskubri kenha el é. Asvês el ta ben diskubri kenha el é óra ki el sta ku 60, 70, 80 anu, ki dja ki el ka ta da pa tras más, el ta bira marga. El ta kumesa sufri di tenson. El ta kumesa fika un mudjer sen alegria. Pamodi óra ki mudjer krióla txiga 60, 70 anu, si el sta na Kabu Verdi, el dja é un é un lata bedju. El ka ten nun valor. Un mudjer di 70 anu na Kabu Verdi ka ten nun valor. Nhos sabe pamodi? Pamodi é ka invistidu na el. Kel mudjer di 70, 80 anu el ta kria se netu. Mudjer kriola é duedu. N sa ta odja kel omemu kustumu ki ta izistiba antis, so ki antis mundu era otu. Tudu kes mudjer ki ka tevi susesu ku ses fidju, na idukason di ses fidju, es ta ben odja ses eru, ora ki es bedja, es ta ben tenta konpu na ses netu. Es ta ben da ses netu kel ki es ka da ses fidju. Mudjer krióla é un mulher frustrada, é un mulher ki ta skonde tras di ómi. É ka un mulher ser umanu, é ka un mulher ki ta luta pa direitus umanu. Mulher krióla, kel ki maridu fla-l é kel ki el ta faze. Si maridu tonba, el ta tonba tras di maridu. Mudjer krióla gosta di odja se maridu komu un un komu un mo ki N ta fla un produtu na pratilera. Obi un kuza di mudjer kriola, ka bu odja bu maridu komu un produtu na pratilera, odja bo komu un produtu na pratilera di bu maridu. Antis di bu valoriza omi, valoriza bu kabesa. Pur isu ki maioria di mudjeris kriola, so ora ki es bedja ki es ta ben korda, ja e tardi. I mudjeris kriolas gosi ka sa tradu di kaza. Abo gosi ki mundu ivului, gosi ki kuzas tudu midjora, gosi mudjer ka sa tradu di kaza. Pamodi? Pamodi abo tra mudjer di kaza, omi, omi, mudjer a pirdi tantu valor ki nen di kaza e ka sa ta tradu mas. Gosi mudjer ki sa tra omi di kaza. Mudjer kriola é pa ba studadu. Agora xa ben entra nun otu nível. Kel parti la dja nhos intende, ka? Dja nhos intende, nhos da dedu pa altura si dja nhos intende kel parti la. Dja si nhos intende kel parti la, nhos da dedu pa altura. Tudu algen da dedu pa altura si konpa si intende kel parti. Bon, sa ta ben muda di dimenson. Gosi, go nu ta bai go na língua di povu. Ah, Gentis, tudu algen, si bu ka ntende, N ta ripiti. Si nhos kre pa N torna ripiti tudu kes kuza ki N fla, N ta ripiti. Si nhos ntende, nhos da dedu pa altura. Roberto, korason bo nau. Tudu algen li na live. Gentis, si nhos ka sta ta da, N ta torna ripiti. Pa N ripiti, mudjer kriola di mininu e dexa, e kortadu aza. Mudjer kriola. Gentis, N tene otu mákina. Nhos pripara la. Nu ata bai. Nu ata bai, gentis. Mudjer kriola é tristi. Agora xa-m papia go na nhos lingua. E sa ta tenta tra-m di live. E sa tenta tra-m di live, gentis. Ka nhos fadiga nau. Ami é algen ki más ta prokuradu di Kabu Verdi. Ami é algen más famozu di Kabu Verdi. Ti Facebook, es ta entra na Facebook pa sta-m mensaji. Dja nhos sa ta obi dretu? Nhos fla-m si nhos ta obi dretu, N ta mete otu, N ta ben ku otu, otu kuza, N ta ben ku otu mákina gósi ki N tene dentu karu. Nhos fla-m si nhos sa ta obi dretu. Nhos fla-m si nhos sa ta obi dretu. Kel-la ki é inpurtanti. Dja es dixi di númeru, dja es dixi di númeru di like. Nhos fla-m si nhos ta obi pertu i dretu pa N torna pa N bai go na língua di povu. Nhos fla-m si nhos sa ta obi dretu, gentis. Nhos fla-m. Nhos obi dretu, nhos risponde-m primeru pa N pode sigi. Nhos risponde-m si nhos sa ta obi dretu. Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m si ok. Agora xa-m ben go entra go na live. Kenha ki sa faze es trabadju li di tenta tadja CV diaspora? Abo é un, abo é un Anhos, anhos é koruptu spiritual. Nhos é mizéria di nhos família. Nhos é tristeza di nhos própi kabésa. Nhos é asasinu di nhos própi sonhu. Purki Alex di Kadina, fidju di Djarmai, un koitadu, ami N ka dotor, N ka médiku, N ka enjinheru, N ka pulítiku, N ka nada. Nhos ba priokupa ku funson ki nhos debe faze. Nhos dexa Stevie Diaspora em paz. Xa-m kumesa live bo. Mudjer kriola ta odja. Nhos sabe ki fiu dental é ka pa tudu mudjer. N ta bai na linguajen di povu. Fiu dental é ka pa tudu mudjer. Kalsa pertadu é ka pa tudu mudjer, matx é ka pa tudu mudjer, kes ropas ki es ta tene kurtu é ka pa tudu mudjer. Nhos sabe kel-li? Abo bu ka ta kume sopa ku garfu. Bu ta kume sopa ku garfu? Abo bu ta panha bu ta panha areia na na Porsche ou na Ferrari? Mudjer kriola é un mudjer ki ta vive di aparênsia. Às vezes é, é tantu idiotice ki N ta odja na na inventus ki N ta bai. N ta oia mudjeris, N ta fla, será ki kel-la sta bon di kabésa ou ka sta bon di kabésa? Mudjer ku un, ku dôs, ku três fidju djuntu ku el, bistidu moda txorisu. Nhos sa ta obi? Moda txorisu, el ta atxa bunita. Bo si bu ka ten, si bu ka ten seiu, bu ka ten ki bisti koisa di aprizenta seiu. Si bu ka ten kadera, bu ka ten ki bisti ropa di aprizenta kadera. Ah, si bu ten bariga, bu ten ki kubri bariga. Bo sa representa uma bariga pa kuzê? Nton, mudjer kriolas sa ta konfundi tudu kuza. Eli ten ropa pa magru, ten ropa pa algen normal, ten ropa pa algen gordu. Gentis, abo bu ka pode panha un kamion pa pô-l entra na, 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 na un, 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 sen ka fla un katapila pa pô-l na autostrada. Abo tanbe bu ka pode panha un Porsche pa pô-l na montanha, na undi ki katapila ta trabadja. Nton, mudjer kriola sta ta pinta un papel ki e ka sabe se identidadi. E ta uza kuzas tudu akontrariu. Ti edukason di se fidju, e ta bisti se fidju mal bistidu. Tudu kuza e ka pa bo, e, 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 ten kuzas ki N ta odja pamodi e ka pa mi. Ami si N ten un perninha N ta bisti un shortinhu. E ta fika-m ridikulu, ka sin? Mi si N ten uma bariga ku N sa bisti un ropa di ilástiku. Na, ah, José Lopes, kel-la bu ta fika kel. José Lopes, kel-la bu ta fika kel. Dja bu obi? Kel-la bu ta fika kel. Kel ki José Lopes sa ta tenta fla, kel-la ta fika kel. Nhos sabe pamodi ki mudjer ka ten identidadi? Pamodi mudjer foi maltratada desdi mininu. Mudjer perde se identidadi na mininu. Mudjer perde se identidadi na se desdi dentu bariga di se mai. Mudjer perde se identidadi desdi ki un pai ta fla ma nha fidju ten ki ser un omi. Li é ka diskrimina mudjer, li é mostra mudjer odja kuzê ki anhos é. Anhos é un produtu di omi ten seksu ku nhos. Omi kriolu ka ta valoriza nhos. Pamodi mudjer kriola ka ten konhisimentu. Abo yo ten fidju ku un omi, omi ka ligau. Dja bu dana kel, bu dana kel omi largau. Dja bu torna ranja otu, dja bu torna ten fidju ku mas un otu, omi torna largau. Dispos bu ta torna ranja mas un, tudu omi ku ranja kel sa ta bazau fidju. Pamodi ku ka ta kapa? Pamodi ki bu ka ta poi prezervativu? Pamodi ki bu ka ta fai tratamentu pa bu ka ten fidju? Agora nu ta ben kexa ki ah, nu tene txeu kriansa di rua, ah, nu tene txeu pobreza, nu tene txeu difikuldadi. Stadu di Kabu Verdi ka ten kondisons di djunta pa tadja pa da tudu kes mininu kondisons i mudjer ku pai tudu na dizenpregu. Pamodi kulpadu di mininus ta nase na Kabu Verdi é ka mudjer, é ka omi, é mudjer. 90 pur sentu di kulpadu di mudjeris ta pari na Kabu Verdi ô mulheris kriola ta pari txeu é pamodi mudjer ka ten idukason, é ka ten anbison. Mudjer kriola ta ten seksu, é ta fla sin, nau, N ten ki ten seksu i drop sen sen kaska. Nhos é un mentalidadi. Ora ki N ba djuda, N ta fla sin, el ta fla sin, pequena, fixe, el ta fla sin, ami, nu sa ta papia, por exemplo, amiga, ta txoma-m kuzê, ami senpri go N ta proteje pa mi ku nha pequena pa nu ka ten fidju disprogramadu, bu sa ta odja, pa nu ka ten fidju so pa ten fidju, ka sin? Pa nu ka ten fidju disprogramadu. Kuzê ki kel mudjer ta faze? Kuzê ki kel mudjer ta faze? Kel nha amiga ta fla-m sin, Alex, ami go ten seksu go ku kamizinha moda kume drops ku ku kaska. Kel é pa bo é mentalidadi di un mudjer kabuverdiana. Mudjer kabuverdiana sementi é ratxa kadera. Gentis, é na lingua di povu, ka sin? Mudjer kriola e ka ta konsigi odja se interior, e ka ta konsigi valoriza se kabesa, e ka ta konsigi, e ka ta konsigi konprende, intende, nen konhese se pesoa. Pamodi kel ki ten kadera gross ta faze tudu bes ke faze fotu na un lugar e ten ki poi kadera pa omi oia kadera pa otu mudjer oia kadera pa xinti konpleks pa ka poi kadera. Mudjer kriola ta konpiti ku konpanheru sen es konxe konpanheru. Mudjer kriola é analfabetu em relacionamento a se pessoa. Pamodi di mininu é maltratadu, di mininu é sotadu, di mininu é dadu riba boka, di mininu é podu trabadja mon. Abo mininu, un rapazinhu ku minina é ten o mesmu direitu. Ka ten direitu di mudjer, ka ten direitu di mininu. Na mininu, tudu mininu é igual. Nhos sa ta obi? Pamodi kuzê ki nu sa ta odja, mudjer dja perde valor, mudjer dja perde rispetu. Pur isu ki txeu ómi, txeu ómi gósi li, el ta deta ku un oji, manhan el ta deta kel otu. Ker dizer, el ta fla mudjer, mudjeres tê droga, pamodi dja es konpara nhos ti ku droga. Es ta skese ki anhos é un ser umanu. Ten un nha amigu ki fla-m si, ami sô mudjer brinka ku mi é kóka. Sô mudjer brinka ku el é kóka. Pamodi se pa mudjer é kóka. Es é kuma mudjer, mudjer kriola ka ten juis. Un mudjer intilijenti, omi ten medu txiga na el. Un mudjer intilijenti, un palerma, un pateta, un ignoranti, pa omis kriolu, 80 pur sentu di omi kriolu é pateta, ignoranti, brutu, taradu, duenti. Omi kriolu ka ten nada di da nhos, gentis. N ta fla nhos klaru. Omi kriolu ta da-u na konkista. Ora ki ten bo dja bo dja el ka da-u tudu, el ka ten mas nada di da-u. Ten mudjer ku se maridu dentru di kaza, es ta ten un seksu as vezis un bes pa mes. Ago, abo si bu maridu ka sa ten seksu ku bo, si bu maridu ka sa beja-u, si bu maridu ka sa mama-u, si bu maridu ka sa kore-u mon, si bu maridu ka sa kunpra-u ropa, si bu maridu ka sa kunpra-u un kalsinha, un kuza di deta di kama, un kuza di suduson, ka sa ta leba-u pa otel, ka sa ta viaja ku bo, i nhos oia un kuza li, gentis, i bis di graseti, ka bu Obi, obi mensajen mesmu, obi favor. Sinon bu ta fika na mau kaminhu. Bu ta ranja mudjer, bu ka ta tirmina ku mudjer. Obi kuzê N sa fla-u, N sa ta, N sa ta iduka-u. Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki ta kontise? Mudjer krióla, eli, N ta fla nhos pur spriensia, N anda ku mudjer di otu rasa. Kel mudjer di otu rasa, nhos odja, ómi kriolu so ranja ku branka, es ta karega mininu, Es ta da mininu paseiu na karinhu, na, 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 kuma ki se fala? Na kes karinhu, stroller, karinhu, karinhu di mininu. E ta lava mininu, e ta pasia mininu, e ta ba ospital ku mininu, e ta trata tudu koiza. So bu odja omi kriolu ku mudjer branka, bu testa fazi fotu ta poi na Facebook, bu testa ta anda di mon dadu, bu testa poi kumida na boka. Omi kriolu so ranja ku mudjer branka, Kel mudjer ki ta ten puder, é ka el ki ta ten puder. Mudjer kriolu é kontráriu. Abo si bu ten un maridu ki bu ta vive ku el dentru di kaza, nha jenti, primeru kuza ki un algen ta faze pa es pode sta djuntu é konkista konpanheru. Bu ta konkista kel algen é ka ku palavra bunitu, nau, konkista é ku bu jestu, ku bu idukason. ku bu valor, ku étika, ku mural. Kel mudjer ta odja-u komu un protetor, komu un ómi, un ómi grandi. Nhos sa ta obi? Un ómi grandi. Má óra ki kel mudjer dja sta na mon di kel predador, kel mudjer el ei ta bira un propriedadi di kel ómi. Dja nhos é pa mudjer ka ten konhisimentu, mudjer krióla ka ten konhisimentu. Nunka ka bu dexa bo ser propriedadi di un bandidu, di un puteru, di un alkólatra, di un drogadu, di un di un brutu, di un ignoranti, di un pateta. Nunka ka bu dexa, ma nunka ka bu poi bu vida pa ser determinadu na mon di un ómi kriolu. Nunka. Ómi kriolu ka ta ka sabe trata mudjer. Ómi kriolu é un ómi nen kama nos nu ka sabe, ma nos pa no kama é seksu. Nos, tomara Deus, un ómi kriolu óra ke ta envolve ku minina ke kre, tomara Deus kel minina ba para ospital. Tomara Deus kel minina sangra. Fika riba di kama paradu kazu ta móre pa el xinti pamodi el é matxu. Nton mudjer krióla ten ki puzisiona pa toma se puder. Mudjer krióla ten ki sabe ki el é un ser umanu, el é un ser vivu, el é ka un instrumentu di uza. Si bu ten bu maridu ki ta ten seksu ku bo un bes pa mes, nha jenti, pa ke bu tene-l dentu di kaza ku bo? El ta ten seksu un bes pa mes, tudu nhos mudjer. Si bu maridu ta ten seksu pa mes, dos bes ku bo, abo ku vontadi di es sta ta toka-u, di es sta deta ku bo, pa el sta beja-u, pa el sta kore-u mon, pa el sta mama-u, pa el sta mama-u mama, pa el sta mama-u piskos, pa el sta faze-u tudu kes kuza ki nhos ta fazeba na namoru. E ka sta ta faze-u dentu di kaza moradu, e ta ba, si e ka sta faze-u, pamodi e sta faze otu algen fora di kaza. É midjór bu sta bo sô di ku sta ku un disgrasiadu. É midjór bu sta bo sô di ku sta ku un ómi ki ka ta valoriza-u. Pamodi ali bu ta mingua, bu ta bedja, bu ta ntristise, bu ta kumesa ta frustra, bu ta kumesa fika amarga, bu ta perde bu beleza, bu ta perde bu pas, bu ta perde bu amor, bu ta perde tudu ki Deus, esensia di Deus poi na bo. Tudu ki Deus poi na bo ta dizaparese. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe pamodi? Pamodi mudjer, beleza di mudjer sta na amor, é ka na ropa, é ka na sapatu, é ka na jináziu. Óra ki N ta fla beleza di mudjer sta na amor, é ka ku ómi nau, sta na amor. Amor ka ten matxu, ka ten fémia. Mudjer kriola ka sabe ki e pode ten un amor, ki kel amor e Deus kloka dentu del pa el ama se kabesa, pa el adora se kabesa, pa el rispeta se kabesa, pa el rispeta ses fidju, pa el rispeta se kaza, pa el ten se trabadju, pa el sustenta se kabesa, pa el ser rainha di se kabesa. Nunka ka bu ser skrava di omi kriolu. I nen si e ka di kriolu, konta mas di otu rasa. El Nhos obi sen ta fla nhos di pur spiriensia propi. Ami é un omi kriolu. N sa ta prende dia dia. Ami era un grandi analfabetu na trata mudjer. Anos é manipulador. Nu ka inxinadu otu kuza. Nhos ta odja di mininu ta fala rapazinhu si, Mo kantu pikena bu ten. El é prigozu. É mentalidadi di un pai ku tiu, ku familia, ku mai ta fla se fidju di 8, 9, 10 anu, abo inda bu ka ranja pikena. Abo en vez di bu fla si, abo inda bu ka skodje ki universidadi ki bu sa ta bai, kuze ku sa studa, se dotor o mediku o injinheru o pa bu fala bu fidju na futuru, bu sa ta pensa na bu fidju na ranjal pikena ni mininu. Pamodi mudjer ka ten valor, ma nunhun pai ku mai ka ta fla se filha pikinoti si, ah, dja bu ranja 2 namoradu ku un namoradu. Nton, o maior problema di mudjer kabuverdiana o di kabuverdianu é pai ku mai. É la ki N kre leba nhos. Kel ki fala nhos di mudjer ka ten valor, mudjer é ignoranti, mudjer é pateta, mudjer é keli, mudjer é kel otu, mudjer ta, mudjer ta deta ku omi, é ka sabe ma ta ten fidju. Abo si eu ten fidju un bes. Bu primeru fidju bu ka tinha spiriensia, ok, dja bu ten fidju. Sugundu bes, bu ta ranja otu omi, mas un fidju. Terseru bes, ta ranja mas un omi, mas otu fidju. Quer dizer, abo nton bu nase pa bu pari. Bu ka ta enjoy bu vida, bu ka ta enjoy, bu ka ten familia. Pamodi nhos odja kuzê ki Zé Spanhol kanta. Zé Spanhol kanta ki mudjer é ka família. Mos, kel-la ki é tristeza. Bo si fidju ta sta baxu di mudjer, si anon nu ta sai dentu di mudjer, é omi ki é família? Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nhos tudu, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nhos risponde-m, nhos risponde-m es pergunta li, é muitu inpurtanti. É muitíssimu inpurtanti. É omi ki é família ou é mudjer ki é família? N kre na live pa nhos risponde-m li sibi. Nhos skrebe. É omi ki é família ou mudjer ki é família? Omi kriolu di família go. Omi kriolu ta deta ti ku se filha. Ten un monti eli ten un monti mudjer ki ten fidju ki se pai. Se pai anda ku el desdi mininu. Ten un monti minina ki é violadu dentru di kaza pa ses subrinhu, pa ses primu, pa ses irmon, pa ses tiu dentru di kaza. Mudjer kriola é tormentadu. Sô el kumesa ngrosa, el el é moda un bu panha un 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 mo kes ta fla un kabritu ô un kuedju bu poi na meiu di lion ku jakaré. Tudu ta djobe kume kel un kuedju. Abes ti es ta mata konpanheru kel kuedju ki ta vive. Mudjer kriola, mudjer kriola é un rikeza ki anos nu ka ten sentidu di kuzê ki é mudjer kriola. Nhos sabe kuzê ki N sa ta fla nhos? Nu ka ten sentidu kuzê ki N sa ta fla nhos di mudjer kriola. Pamodi mudjer kriola nunka valorizadu, nunka é dadu se direitu, nunka é tratadu dretu. Nhos sa ta obi, jenti? Pamodi mudjer kriola é abuzada, mudjer kriola é maltratada, mudjer kriola el, se maridu ta ten fidju ku se amiga, se maridu. Imajina modi ki un pai Kel-li ta da kadia. Na Kabu Verdi ka ten kadia. Modi ki un pai ta ten fidju ku se filha? Nhos risponde-m, nha. Gentis, nhos risponde-m. Son sa sai dretu? Nhos fla-m si son sa sai dretu, gentis. Nhos fla-m si son sa sai dretu. Modi ki un mudjer, ah, i, i Graciosa Cabral, na Merka, si un pai ten fidju ku un minor di 17 anu, el ta para kadia. Pamodi kel-la dja ta sai na tudu notísia, tudu pájina. É ka son ka ta kontise nau, ta kontise na tudu parti di mundu. Mi N sa fala ku di nha povu. Bureza di kriolu é pamodi kriolu ta kontinua ignoranti ta pensa na otu povu. Ta izisti na tudu país, ma kel di kriolu la, kel-la é gravidadi. I Fidju ta mora djuntu ku mai ku pai dentu di kasa. Ago nu enda mas pa frenti pa live pode termina. Mudjer kriola so termina universidadi ki ba djobe trabadju na Kabu Verdi. Primeru kuza ki ora ki é ba un entrevista, kel algen ki sta entrevista-l sta tras di kume-l. Pa el da-l trabadju el ten ki deta kel. Sistema é un sistema di bandidu. É un sistema di puteru. Pur spriensia propriu. Algen la na asenbleia, mudjer txoma-m, mudjer nau, minina txoma-m, fla, Alex, N kre pa-u djuda-m. N fla-l, Djuda-u na kuzê? Mo ku kre pa N djuda-u? Na kuzê ki é pa N djuda-u? N kre pa-u djuda-m. Pamodi ki N ta djuda-u? El fla-m si, N sa ta, na nha trabadju, nha xefi sta tras di kume-m, el ki da-m trabadju, El fla-m so N ka deta kel pamodi ta kóre ku mi di trabadju. É gravi, djentis. Na Mérka, na undi N ta trabadja, ta pasa un minina, N ta, N ta, ta pasa un minina, N ta fla si, Minina, bu tene bon kadera. Kel óra N ta perde trabadju. Un, ta txomadu pulísia, N ta ba tribunal. N te, N, el, N ka ta ranjadu trabadju na, mos, ta, ta fika-m difísil N ten un otu trabadju. Nhos sabe pamodi? Pamodi es ta oian komu un sex offender, un algen ki ta ataka pa seksu. Pamodi bu ten ki respeita mudjer, prinsipalmenti mudjer kriola. Omen kriolu é un disgrasia di mudjer kriola. Omen kriolu ta dexa se mudjer na kaza, ta sai tras di otu mudjer kriola. Ora ki omi kriolu ba deta ku un branka, kel branka ta trosa di kel omi. Pamodi kel mudjer di otu kultura ka ten tenpu pa omi kriolu. E ta sabodja kel omi ben sabodjadu, ka e ta ten se vida boa, nen diskontra, nen e ka sa liga kriolu. Ma u ki é mal é ora ki un omi kriolu ta ba deta, ta, ta larga se mudjer dentu di kaza, riba di kama, ku vontadi, ku ansiedadi, sta txeu mudjer xeiu di prazer dentru di kaza, ta toma banhu, ta bisti, ta konpo se maridu, nen odju ka tene di odja na el. I ki mudjer di dizuspera. N ten amigu ki fla-m, Alex, fala ku nha maridu pamodi nha maridu ka tene juis. N fla-l si, bo uma mudjer bunita di kel-li, nice. Dodu na bu maridu pa bu maridu ka ta sa ku bo i fla i ka ta deta ku mi ale. N fla N ta N ka ta akredita. Pa bu maridu ka ta deta ku bo. N fla N ka ta akredita. Kel-li é nhos oia, si un mudjer dja djobe-m, dja ben dizabafa ku mi, kel-li é dor, más dor di ki kel ki é di Jil. Pamodi óra ku sta vive bo sô, bu ta skodje kel ki bu krê, ma bo ku tene un ómi déntu di kaza, ki kel ómi ka krê-u, má é bo pa fika déntu di kaza. Nha jenti, kel-li é piór di ki kadia, pamodi kel-li é ka kadia nau, kel-li é un tormentu. Bu ta perde bu beleza, bu ta perde bu briu, bu ta fika angustiadu, bu ta fika tudu kuza, bu ta fika ku paranoia na kabésa própi. I bus amiga ta txoma-u, bu ka pode panha tilifóni, bus amiga ta konvida-u un almosu, un jantar, bu ka ta pode bai, bu ka ta, bu ka ten féria, bu maridu ta féria el sô. Abo é, abo é piór di ki un fritina déntu di kaza. Bu ka ten nun valor. Bo é Suraia Ramos kanta Bu ka bali nada é kela Suraia acho ke kanta dreto não ki ka bali nada é mudjer pamodi kel gajo ki pol korno mostra ma Suraia ka bali nada bo si Suraia balia é ka ta arranja é ka ta andá ku otu mudjer pamodi mudjer kriola ta bendi ti se alma bendi ker dizer mudjer kriola ta da tudo pa kel omi. Mudjer kriola é kapaz ti di mata kabesa pa kel omi. Mudjer kriola, gente, mudjer kriola ka ten limiti. Ora ki kre kel omi, si kre kel omi intxal odju, el sta la. Omi ta sotal, el sta la. Omi ta ten fidju fora, el sta la. Inda ta txoma, ta txoma rapariga, ta fla, abo é di fora. El mudjer kriola é triste, gente. E, e a, a, a mi, a nós, a mi, a nós. Abo é que, agora bu tene um paradoxo lá assim, né? A mi, a nós, a mi, a nós existe. Abo te clava ouça fora caminho. Abo na bu nome, eu clava ouça fora caminho. A mi, a nós. Agora a mi, a nós. Bu sabe, a mi é primeira pessoa de singular. Eu. Kaba bu poi a nos, nos é primeira pessoa de plural. Abo bu sta indefinido. Mentalmente, na poi bu nome abo eu sta indefinido. Então nka papia no. Prende. Dja bu obi? Kuzê ki N ta fla nhos, gentis? Kuantu más, imajina, prizidenti di kanbra, frenti di kanbra, se mudjer ta briga ku se rapariga ki ta trabadja na kanbra. Gentis, kel-li é kuza gravi. Vereador di kanbra ku se mudjer dentu di kaza, tene rapariga ta trabadja djuntu ku el ki é se sekretária. Ministru ku rapariga ki se sekretária. Dotor ku rapariga ki se enfermera ki ta trabadja ku el na se klínika. E ten fidju i tudu mundu sabe. Gentis, é pamodi mudjer kriola ka ten valor. Mudjer kriola ka bali nada pamodi mudjer kriola, propriamenti é mudjer ki ta poi mudjer kriola na txon. É ka Alex. Ami N sa ta relata di análisi ki N faze. É ti strubada sa ta da pamodi u ki N sa fala é verdadi. Mudjer kriola é kontra konpanheru. Mudjer kriola ta kubisa konpanheru. Mudjer kriola ta sabe ma kel omi la ten se mudjer e kela ki e kre. Mudjer kriola ta oia un omi ku dinheru el ka meste sabe. Mudjer kriola ta pensa ki amor é dinheru. Amor é ten bon kama, é ten bon karu, é ten bon keli. Dispos e ta fika riba di rotxa, dedu na boka ta txupa, ta odja naviu ta bai. Pamodi, nhos obi li, amor ta konstruídu, amor ta kriadu, é un planta. Bu ta símia, bu ta trata, bu ta kuida, kel planta ta dizenvolve, el ta da flor, el ta da frutu. Kual é frutu di amor? Konfiansa, rispeitu. Nhos sa ta ntende? Modi ki abo Eli, xa-m bai pa N bai fundu na tudu nhos ki tene maridu dentu ki sta na live. N ka sta fla kes ki sta fora di live, N sta fla kes ki sta na live. Tudu nhos ki tene maridu dentu di live, ki sta na live. Kantu beju ki bu maridu ta da-u pa dia? É sô bu faze un análise. É sinplis. Bo ki ta konpartilha, nhos konpartilha live li pamodi ta korda mudjer. Abo kantu bu maridu sta konkistaba bo, el ta bejaba bo tudu óra. El ta daba beju pa li, amor pa li, xukulati pa li, prenda pa li, bai ristoranti, bai kel-li, bai kel otu. É la ki el sta ta kultivaba, ka? Ma abo go dja ten go 10 anu ki el kantu bes ki bu maridu ta beja-u. Abo abo si bu ten 10 anu ku bu mudjer, beju é más txeu. Ka sin? Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? N sta sertu ô N sta eradu? N sta sertu ô N sta eradu? El é i Gracioso Cabral, Gracioso Cabral, abo bu tene prubléma. Abo algen ta fala-u di koizas spiritual, di koizas di valores, étika i moral, abo bu sta na gostoza ku gostozu. Na please man, abo kela bu sta ta bu sta ta bende mau produtu di bu kabesa. Pamodi ora ki un omi ka ta valoriza mudjer, kel mudjer ta perde valor i kel omi ta fika asasinu di bu valor. Pamodi kel omi ki deta ku bo ka e ta konta kel otu omi ki é se amigu modi ki e tratau na kama, modi ki e ta faze-u, modi ki abo é, si bu ten kel-li, si bu ten xuzéza ô bu ten un kalker koiza, ô un kalker koiza. Modi un gaju ba deta ku un minina. Tudu algen sabe kel-li. E ba deta ku minina, gaju ten un bon material, ke ke pon, sin ki es fla. E, e anda ku se pikena pa tras, kantu e tra kuza, Ben monti pupu. Minina fla si, bo kili kuze kili kili. Minina fla si, e, e, mos fla si, e, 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 e kokó, e di bo. Quer dizer, inda e ta ben konta ke el é se mudjer, ke era se mudjer, inda e ta ben konta algen na bar, rapaz ta ri, ta, ta ri, ta trosa, mudjer ta pasa na rua, tudu algen sabe ke el é di kel mudjer. Pamodi se maridu anda kel pa tras, sin ke tra kuza, kokó baza. Nhos ta atxa ki kel-li é mentalidadi di un povu? Ami ki dia ki N ta konta-u koiza di mi ku nha pikena, mi ku nha konpanhera? Nhos responde-m. Ah, nhos diskulpa-m, gentis. Nhos diskulpa-m. Pamodi sta txobe. Ki dia ki N ta konta-u segredu, ah? Ki dia ki N ta konta-u segredu di mi ku nha mudjer? Mas mudjer é sagradu, mudjer é nos deuza, mudjer é nos spiritu, mudjer é nos suguransa, mudjer é nos pilar, mudjer é nos mai, é nos irmã, é nos prima, é nos tia, é nos konsilheira. Mudjer, mudjer é sol di un omi. Pa bu ba konta algen na bar ta bebe ki ka ten nada a ver kuza ku ka ta kel-li ka ta kontadu ningen. Pode konta-l pamodi bu anda ku bu pikenu ô ku bu konpanheru koko ta baza-l. Ta mostra modi ki el ta kaba, modi ki el ta kel-li, modi ki el ta kel otu i ta mostra asves fotu di mudjer. É pamodi mudjer ka ten valor. É pamodi mudjer ki ka ten valor. Kantu Suraya Ramos fla, Bu ka bali nada, Suraya Ramos, ki ka bali nada é bo. Pamodi si bu balia, bu ka staba ku kenha ki ka bali nada. Pamodi, sima es ta fla, bu, bu ta paga pa kel ki, ki bu kre. Bu kre kel kuza li, bu ta paga se presu. Si bu maridu ka bali nada, ki ka bali é bo. Pamodi bo ki skodje-l. Pamodi é ka di un dia pa otu. É más di 5 anu di relasionamentu. Pa sô dispôs di 5 anu pa bu enkanta pamodi ka bali nada. Ki ka bali nada é bo. Nton kuzê ki ta kontise é mudjer krióla, ka inporta kel ki sta na Mérka ô na Olanda ô na Fransa ô na undi ki for, é mésmu porkaria. Un mudjer na Fransa, krióla, ô na Xina, krióla, ô na Japon, krióla, ô na Giné, krióla, ô na Kabu Verdi ô na Mai, krióla, es é igual. Ka ten mudansa. Es ta pensa na ses ratxa kadera pa sta gros. Es ta pensa pa sta bunita, pa sta pintada, pa sta kabelu kunpridu postu, pa sta na festa, pa sta rabola, kotxi po. É kela ki é mudjer kriola. I mudjer kriola go, komu omi ka ta sirbi, mudjer é leviana. Pior koiza ki ten, bu ten un mudjer leviana. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos? Pior koiza ki ten é bu ten un mudjer leviana. Gentis, i txeu mudjer, nhos obi go, kel-li N sta poi nhos go pa futuru. Txeu mudjer, óra ki bu bedja, abo é un duenti, ta more na solidon. Bu ta ba skonde tras di bu netu pa bu kria bus netus, bus kria, ki é ka bu fidju. Mudjer kriola ten ki rispeta se pa baxu. Mudjer kriola ten ki rispeta se ideia, se sonhu, se kapasidadi, se abilidadi. Mudjer é sensível, mudjer é spesial. É ka omi ki ta valoriza-u, é bo ki ten ki valoriza bu kabesa. Nhos sa ta obi? É ka omi ki ta valoriza-u, é bo ki ta valoriza bu kabesa. Es ta fla bandidu é ku bandidu, drogadu é ku drogadu, gateru é ku gateru, esse puta é ku bandidu. Mudjer kriola, ka bu ben txora pamodi bu ranja ku un bandidu ou un disgrasiadu, nau. Pamodi bo na inísiu pa bu ka sabe pamodi el é bandidu. Ah, pamodi mudjer kriola é sufridor. U ki N ta fla nhos, mudjer kriola, si bu bo kel-li go, N sa tirmina vídiu kel pa nhos konpartilha. Nau, nau, Dinika, mudjer é bitch. Nau, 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 Dinika, ko papia kela. Mudjer é ka bitch, bitch é omi. Bitch é omi, é ka mudjer. Pamodi mudjer ka tene kabesa. Pamodi mudjer ta odja omi komu un Deus. Agora N ta tirmina vídiu kel-li. Bo ki é mudjer, si bu ten bu maridu ki ka ta deta ku bo pa el ten seksu ku bo pa dia, pa, pa mês, 6 vês na mínimu, 6 vês pa mês, larga kel ómi, pamodi kel ómi é ka pa bo. Eli, N ta torna ripiti nhos mudjeris, bo ki ten bu maridu, ba briga ku bu maridu dentu di kaza pamodi el é ka pa bo. Si bu ten un maridu, e ka sa ta ten seksu ku bo 6 bes pa mes, e ka ta kore-u mon, e ka ta beja-u, e ka ta da-u nen 10 beju na un mes, e ka ta da-u un flor, nin un xukulati, e ka ta leba-u nun jantar, nhos ka ta ba nun kau. Abo é pa fika dentu di kaza. Akridita pamodi kel ki e ka sa da-u, e ta da na rua moku. Pamodi omi ka ta konsigi vivi, omi kriolu ka ta konsigi vivi sen seksu. Si bu maridu ka sa ten seksu ku bo, omi kriolu é inposivel vivi sen seksu. Mi N ta fla nhos pamodi mi, ami é un duenti, ami é un omi kriolu. Si bu ten maridu, si kre ka sa panha praia, ta paga mudjer so pa loja, nton so pa el toka, ma abo e ka ta toka na bo. N sa fala nhos di spriensia. Kel-li N sa fala nhos komu spriensia. Si bu ten maridu ki ka ta namora-u, ki ka ta mama-u bu seiu, ki ka ta brinka ku bo, ki ka ta ki ka ta da-u briu, ki ka ta mama-u, ki ka ta perta-u, ki ka ta siridja-u, ki ka ta papia-u na obidu, ki ka ta da-u un flor, ki ka ta da-u un xukulati, ki ka ta da-u un prenda, ki ka ta leba-u un otel, ki ka ta leba-u un ristoranti, ki ka ta leba-u, ki ka ta faze nada ki ta fazeba ku bo antis, kel ómi, abo na kel ómi, abo é un kontentor di kel ómi. Óra ki kel ómi txiga kaza moku, si pasa-l pa kabésa, el ta ba poi se spermatozoidi pa el bota-l na kontentor, ki abo é kontentor. E ka ta leba-u kabeleireru, e ka ta leba-u nun kau di manikin, di koizas di, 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 di pedikuri ku monikuri. Bu maridu ka ta konpanha-u na nada. Às vezis, bu ten tantu sabor, bu ten tantu puder, si bu atxa kel omi mesmu ki ki sabe valoriza-u, bu maridu nunka más ka ta toka na bo. É pur isu ki txeu di kes mudjeris. N konxe 3 mudjer ki mata, ki maridu mata, mata mudjer pamodi mudjer pasa ta gosta di otu omi. Ora ku é omi kriolu mata mudjer é ka pamodi dinheru. Omi kriolu ta mata mudjer so kuandu mudjer sa ta bai tras di otu omi. Si kre kel omi ka meste-u, ma abo é un abo é un kontentor del. Bu ka pode prokura bu vida pa bu ba pa frenti. Gentis, N ta para pa li, txuba dja ben. Axu ki é un benson, é un grasa ki sa ta kontese, purki N sta baxu di kuza li, si txuba sa sta panha-m. Ma es vídiu li, N ta pidi pa kada un di nhos ki odja es vídiu, nhos konpartilha pa mostra txeu mudjer ki dja bira kontentor dentu di kaza. I dispôs nhos ta ngorda, nhos ta fika feiu, disgostoza, sen prazer, nhos ta kaba ta sô nhos beja nhos duense, nhos ta para sô na midikamentu di tenson, midikamentu di stress, di diprison, di kel otu, di xinti tudu kes prubléma pamodi é kauzadu bu planta-l ku kel ómi ku tene djuntu ku bo ki nen fidju el ka ta djobe. El dentu kaza ku mininu é bo ki ta faze tudu kuza. Mudjer ten puder kuandu se maridu ta da-l amor, má ka kel-li ô nau. Mudjer ten puder kandu el diskubri kel mudjer ki el ten déntu di el. Dia ki bu diskubri kel mudjer ki bu ten déntu di bo, ómi ta da medu di bo. Dia ki bu diskubri bu puder ku ten na bo, bu puder é ka ratxa kadera, pamodi mudjer ta pensa se puder é ratxa kadera, ratxa kadera u ta abri pé ka mininu ta ben. Bu puder sta li pa bo é abilidoza. Mudjer ta suduzi. Bom, el, mudjer kriola é disgrasa di omi tanbe. Quer dizer, pamodi? Pamodi el ta uzadu komu un instrumentu. Propriamenti ta morre viúvu, a el, a el ta recebe visitas ta mudjer se tras pamodi ten un terceiro andar e tene vida boa. A el nem, a el ku mudjer na caixon. Sta mudjer bistidu ben pertadu, ben bunita, ta ba konkista-l na morti di se mudjer. Omen tanbe é o mesma koisa. Mudjer, se maridu ta more, el viúva, sta omi la ta fla, ai, ten kel prédiu li, nton, xa-m kumesa desdi li. Gentis, mudjer kriola é un mudjer perdida. Ora ki sta kel omi, e sta na seu. Ora ki danu kel omi, dja ba pa infernu. E ka ta sabe, sabe ki ael, dentru del, Deus pol Spiritu di Deus. Bu ka mesti omi pa bu ser mudjer. Abo e un mudjer pamodi Deus fazeu un mudjer. Muito boa noite, muito boa tarde e muito bom dia. Kada un di nhos konpartilha es live li pa tudu kabuverdianu odja. Nunka bu ka ta kume sopa ku garfu. Poi kel-li na bu kabésa. Nunka, mudjer. Bu ta kume sopa é ku spoon, ku kudjer. Bu ka ta kume sopa ku garfu. Pur isu ki di kada vez ki N ta oia un minina ku uma, ku un diferenti maridu ô ku un diferenti namoradu, N ta fla kel-li é más un vítima di disgrasa. Pamodi e ta danu ku un e ta ranja kel otu, e ta torna danu ku un e ta ranja kel otu, e ta torna danu ku un e ta ranja kel otu. I ka ta ben Facebook otu e ka mudjer tantu ka ten vergonha ten Facebook ten aprizenta se novu namoradu. Dos dia gera, prublema na Facebook. Tudu mundu ta kumenta. Dispos ta ben otu novu namoradu. Gentis, é interesanti. É interesanti. Facebook tene mudjer tudu dodu. Omi ta ben bela di tataruga na Facebook. Mudjer bedja, mudjer bedja ta kompiti ku se filha, ki se fidju ki ten 17, 18, 19 anu. Mudjer bedja ku bedja, se bedja pa bedja, midjor dexa-m ku nha bedja. Oi, ti múzika ki es faze. Ah? Se bedja pa bedja, midjor dexa-m ku nhas bedja. Nhos obi li, ami baka ku bixeru N ka kre nau. N ta para pa li, gentis. N faze kel-li di xuxadera ki N papia na fin, ma mudjer, valoriza bu kabésa. Si bu ka valoriza, ómi ka sa valoriza-u. É kel-li ki é mensajen total. Na kel-li ki N ta rezumi, rispeta bu kabésa, ama bu kabésa. Bu ka ten ki ten un ómi pa bu sa ta deta ku el pa bu mostra pamodi el é bu ómi. Nau, bu ka ten, ningen ka ten ómi, ningen ka ten mudjer. Ningen é di ningen, ningen é propriedadi di ningen. Tudu algen é un ser vivu. Kaza go é di bo, karu é di bo, avion é di bo, barku é di bo, tudu kuza pode ser di bo. Ma ómi ku mudjer é ka di bo. Bu fidju é di bo. Ma ómi ku mudjer, ningen é ka di ningen. Nhos poi kel-li na kabésa, ok? Muitu bo noiti, bo tardi, thank you, thank you.